Ae fai mai le fuaiupu e 6, matou te fai atu ia te outou le ausoe i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Tou te vavae ese i uso uma o e amio faapiopio, ma le lē tusa ma le upu tuu na latou maua ia te i matou. Fuaiupu e 7, auā ua outou iloa lava, e tatau ona outou faaaoao mai ia te i matou, auā sa matou lē amio faapiopio, ina o ia te outou. Matou te le i aai fua foi se mea e ai a se tasi, a ua matou galulue i le galuega mamafa ma le tigā, i le pō ma le ao, ina ne i mafatia so outou. E lē ina ua leai sa matou pule ae peitai, ia avea matou ma faaoao ia te outou, ina ia outou faaoao mai ia te i matou. Auā sa tatou i ai ma outou, ua matou fai atu lenei mea ia te outou. Pe afai e lē fia galue se tasi, ia aua ne i ai foi o ia. O upu tau mavae a Paulo po o upu tau faaiu a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, o lo o ua vaaia ai e Paulo ni fesuiaiga o lo o tutupu i totonu o le Ekalesia. Toatele i latou ua gauaʻi atu i tala sesē ma talitonuga sesē. Ua tupu ai la lo latou le faamaoni i le galuega a le Atua, ma ua avea ai i latou na ua taua ma faaupu i totonu o le tusi faitau o tagata amio faapiopio. Ia e le na o Tesalonia lea e tupu ai lea foi faaletonu. A tatou o mai foi i totonu o Ekalesia ma lotu o lo o tatou lolotu ai, ia e le saosao uma tagata. E i ai foi le taimi e i ai nai e faasalavei foi nei, ia i ai foi nai tagata foi nei ua pei o na ona o atu ae e faitau ane ai le o atu i le lotu. Ia ae pei e le o atoatoa le agaga ma le loto e fia auauna ma fia tapuai moni i le Atua. Ae tatou matamata i le autū lea pei ona aumai ai lenei fuaiupu, e lua ni vaega matagofie o lo o tatala mai ai e Paulo. Ia o lo o taua ai e Paulo ia lona alofa naunautai i le Ekalesia i Tesalonia. O ana upu faamanuia, o ana upu taumavae, o ana upu faamalosi, lea o lo o lavea mai ai nai upu e pei ona avea ma tatou matua, ia po o tatou lesona foi i lenei afiafi e fai ma le mamanai o le manava o galuega. Vaega muamua, fai mai, ia taitai tonu foi e le Atua le Alii o outou loto i le alofa o le Atua. Ona ua toe tataʻi ia e Paulo i le amataga o le foafoaga a le Atua ia le mafuaaga o le faaolataga a Keriso. O le amataga lea o le talalelei, amata mai lava i le foafoaga. A o le i afio mai Keriso, o le tofa loloto ma le faautautaga a lo tatou Atua, o ia lava lea na toe tomanatu ma fai mai, se i ave lona atalii e osi ai le taulaga, ona ua tele le agasala o le lalolagi. Na o lo o taua i le fuaiupu masani i le Ioane 3 o lona fuaiupu e 16. Faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. O le afio mai o Iesu, na ala ona mafua le afio mai o Iesu i le lalolagi, ona o le alofa tunoa o le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Vai le matagofie. Lea la ua toe toso ia i ina e Paulo ia mafaufau o tagata o le Ekalesia i Tesalonia, ia taitaiina outou e le Alii o outou loto, ia taitai, ia taitai tonu foi e le Alii o outou loto i le alofa o le Atua. Toe mafaufau i le mea lelei na faia e le Atua. Haleluia. E tele vaega o lo o taua mai ai taitaiga sa faia e le Atua i lea tagata ma lea tagata o le nuu foi o Isaraelu. Fai mai na taitai ai e le Atua le nuu o Isaraelu o le afi faaniutu i le pō ma le ao faaniutu i le ao. Haleluia. O le taitaiga lena. Tele taitaiga eseese o lo o aumai e eseese uma vaega na taitai ai e le Atua lea tagata ma lea tagata. Haleluia. Ae fai mai le tala a Paulo, ae momoli e Paulo lana, lana upu taumavae ia i le Ekalesia i Tesalonia. Fai mai le tala a Paulo, ia taitaiina foi e le Alii o outou loto i le alofa. Ma le vaega lona lua, ma le onosai o Keriso. E te iloa oe, aisea ua aumai ai e Paulo le alofa e fai mai e taitaiina ai tatou i le alofa o le Atua. Leaga e i ai taimi e galo ai i le tagata le saolotoga la e ola ai. E i ai taimi e galo ai i le tagata le manuia la e ola ai. Ae afai e manatua e le tagata le alofa o le Atua, e le teitei saoloto le tagata. E le teitei faamanuia le Atua i totonu o tatou aiga. Haleluia. E le teitei tele manuia tatou te maua. Manuia tatou galuega, manuia tatou fanau. Manuia mea uma tatou te faia. O mea sa tatou le i mafaufauina e au i ai faamanuiaga o tatou aiga, ua tatou ausia. Aisea? Ona o lo o lotolotoi le Atua i totonu o tatou aiga. O lo o faapea ona manatua o le, o le augani lea a Paulo, aua ne i galo ia te outou le alofa lea o le Atua. O a lava mea tou te agai i ai, o a outou mea fai, ia outou manatua le alofa o le Atua. Leaga e tele taimi e manatu ai le tagata, ua lava ia lea galue. Tele taimi e manatu ai le tagata, ua ou le fia auauna foi. Haleluia. Ae afai e manatua e le tagata le, le alofa o le Atua ia te ia ma le mea lelei na faia e le Atua ia te ia, e leai e tupu lava ma ola ia le taitaiga lea e pei ona apoapoai ai Paulo ia Tesalonia. Leaga o lena e aisea? E manatua lava le mea lelei na faia e le Atua. Le vaega muamua lena, ia e manatua le alofa o le Atua. Na foi na apoapoai ai le Atua ia Isaraelu, vaai outou ina ne i outou atu, ina ia ne i outou maua le nuu, ua outou aai lelei, ua outou ola lelei, ua fai outou fale mananaia, ona galo lea ia te outou, o au o Ieova, o le na aumaia outou mai le nuu o Aikupito. Tumatila le alofa o le Atua. Haleluia. Fesili au e ia, fesili au ia i totonu o lou aiga. Matamata foi o ia i si ou ia olaga auauna ma si ou soifua galue i le talalelei a le Atua, aemaise foi o lou valaauina i totonu o lou aiga. E le mafai taulia mea lelei ua faia e le Atua. Tele ma anoanoai i le alofa o le Atua i totonu o tatou aiga. Tele ma anoanoai i le alofa o le Atua i totonu lava ia te i tatou. Haleluia. Le a faafefea la ona faagalo o le Atua, leaga o le Atua lea na tatou manuia ai. O le apoapoaiga a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, o se apoapoaiga ola foi lea i totonu ia te i tatou. Ae i ai mafuaaga e ala ai ona ona pei e galo i le tagata. A tagai i le tatou autū, la e fai mai le tatou autū, faamoemoe i le taitaiga a le agaga. Ona fesili lea, o a ni mafuaaga e ala ai ona galo i le tagata le alofa o le Atua? Te iloa oe, e ala ona galo, leaga o lo o fete, o lo o feteenai agaga e lua i totonu o le tagata. Aua ne i galo i ai foi le pito laau a le tiapolo latou. A vaai mai le tiapolo ua saoasaoa foi lo ta alolofa i le Atua, ia migoi mai foi lea o le tiapolo e taumafai e aveese, sui le mea la i ai o ta mafaufau. Haleluia. Viia le Atua. A o le manaia la o le sootaga lena. O feteenaiga ia o le agaga o le Atua ma le agaga o le tiapolo, lea o lo o feteenai ai. A o lo o manaia o ngā taua mai ngā tusi a Efeso. Viia le Alii. Efeso na e 6 o lona fuaiupu 16. Amen. Ia le Alii. O le feteenaiga o le agaga o le Atua ma le agaga o le tiapolo, la e taumafai e aveese le fiafia o le tagata. Ia le Atua. Ae o le o le lape la lena lea e ala ai ona aveesea mai le faamalosi lea a Paulo i totonu o le Ekalesia i o tagata auauna i totonu o le Ekalesia i Tesalonia. O le lape, ona ua galo le alofa o le Atua. Aisea? Ua faiaina i feteenaiga ia o le agaga o le Atua ma le agaga o le tagata, po o le agaga foi o le tiapolo. Leaga e le finau le agaga o le tagata ma le Atua, a o le agaga o le tiapolo. La foi e taumafai mai le tiapolo ia i siana pito laau. Se ua uma ngā mea lelei. Alu e fai sisi mea. Ia e taumafai mai lava le agaga o le Atua ia i le mea lelei e tatau ona fai. E ala la ona tatou naunautai e fai mea lelei, ona o le a? O la e tatou te manatua i o tatou loto le alofa o le Atua. La e fai mai ai le tusi lena e pei ona faitauina, ia taitai tonu foi e le Alii o outou loto i le alofa o le Atua. Ma le vaega e lua, ma le onosai o Keriso. Te iloa oe o le manaia o le sootaga lea o vaega malolosi ia lea ua aumai e Paulo e luitau ai le Ekalesia i Tesalonia. Vaega malolosi ia e lua, o le vaega muamua o le alofa o le Atua. Aua ana le alofa le Atua, e le mafai ona auina mai Keriso e faaola le tagata. Ae fai mai le vaega lona lua, ma le onosai o Keriso. Lona uiga, ana le tusa foi le finagalo o le Atua, tuu mai le finagalo o Iesu Keriso, a o ia faatinoina le faaolataga, e se manu e matua le iloa a tatou. Ae sa onosai ia Iesu. Sa le i mafai e le satauro lona mamafa, sa le i mafai e le pale tuitui ma lona matuitui, sa le i mafai e le maamaai o tao, sa le i mafai e le e le tauemuga o tagata, sa le i mafai e nei mea uma ona aveesea Iesu Keriso mai lona naunau e faataunuu le finagalo o le Atua na ia sau ai le lalolagi. Lona uiga la, a tuufaatasi la le lua lea, o le alofa o le Atua ma le onosai o ia Keriso. Haleluia. Ia ona gaua'i lea o i tatou ma tatou manumalo. O le upu a le Atua i lenei afiafi, o le upu e faamalosiau. Afai ua lagona i taua le tau faavaivai, tatou toe vaavaai lava i le faaolataga a Iesu. Tatou toe vaavaai i le faaolataga a Iesu Keriso. E le i faigofie ona maliu Iesu e faaolaina oe ma faaolaina au tagata agasala. E le i faigofie. Haleluia. E i ai foi la a upega ua uma foi ona faamalosiau ai Paulo? Ona e leai se malosi i le tagata. E faafefea ona maua e tatou le malosiaga lea faaleagaga? E faafefea ona maua e tatou le malosiaga faaleagaga? Na o lo o talanoa ai Paulo i o futau mai le Atua. Haleluia. O futau ia mai le Atua e tatau ona faaofu ai le tagata. E le i tuufau mai e Paulo le tagata a mea na ona fai mai, agai i luma lau savaliga. Leai, na foi ua uma ona i na foi i le tusi a Paulo lena ia Efeso. Efeso e 6 lona fuaiupu e 14 agai atu i lalo. Ia na o lo o talanoa i o futau faaleagaga mai le Atua. Leaga po o le a lava le tatou alolofa i le Atua, ae afai e empty taua e leai se malosiaga faaleagaga o i ai, e ta te toe i lalo lava. Po o le a le fai mai o le ta alolofa i le Atua, ae afai e leai se mafutaga vavalalata a i taua ma le Atua, Ua na o le tapepese lava fai mai o le Atua, o le Atua e lelei, o Iesu Keriso ma lana faaolataga, ae leai se mafutaga vavalalata a i taua ma Iesu. Leai se mafutaga tatalo, leai se mafutaga saili i le Alii i le anapogi. Leaga o i ina e mafai ai ona maua i taua le malosiaga faaleagaga o le ofutau lea. Leaga o le ofutau lea e talanoa i ai Paulo, o le ofutau faaleagaga, e le faapea o se ofutau faaletino. Ofutau faaletino lena lea sa tuu atu e Saulo ia Tavita, ae fai mai Tavita, ou te le masani i na mea. A le ofutau faaleagaga, e ala ona maua i tatou le ofutau lea, ina ua tatou faalatalata i le Atua. Ina ua tatou saili i le Atua i le tatalo ma le anapogi. Aua e pei ona ou fai atu, e fiu lava tatou e fai mai, tatou te alolofa i le Atua. Ae oo loa i le taimi e pigi ai tatou o le tiapolo, ae leai se tatou sootaga vavalalata ma le Atua, ia po o le a lava lo tatou naunau e alolofa i le Atua, ae le mafai ona faaauau. E i ai le taimi e lape ai leaga aisea? O le a taumafai le tagata e fai lona malosi. Se aoaoga lava mo i tatou uma. Ne ua see lo tatou sa i lenei tausaga. Tatou tapena foi i le taimi e attack ai tatou e le tiapolo. E lelei la ona osofaia i taua, ia a la e ta te tutū atu ma o ta ofutau. Leaga pei lava ona ou talanoa atu, o lo o taumafai le tiapolo e aveese le naunau lea o i taua e ta te fesootai ai pea i le Atua, ona ia aua ne i galo e pei ona fautuaina e Paulo le Ekalesia i Tesalonia, fai mai, Ia taitaina foi outou, ia taitai tonu foi e le Alii o outou loto i le alofa. E tupu la le alofa ia te i tatou, pe afai e mauaa tatou ma tatou laei laei faaleagaga, e pei ona faamalosia ma aumai ai foi se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi. Ia, o le tusi masani ua e silafia, o lenei, inā tutumau ia outou. Ofusia outou sulugatiti i le faamaoni. Ia ofu foi outou i le ufi fatafata o le amiotonu, ma ia faasevaina outou vae i le sauniga o le talalelei. O le filemu, ia faaopoopo i nā mea uma, ona tago atu i le talipupuni o le faatuatua. Tou te mafai ai ona tinei o u fanafana o malava, o lo o leaga. Ma ia outou ave le pulou tau o le olataga ma le pelu o le agaga, o le afioga lea a le Atua. Ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava, i talotaloga ma faatoga, ma faatoga uma, ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matuā tausisi i le faafofoga, i le faatoga mo tagata paia uma lava. A ua lavea mai i le siusiu ma le faaiuga o le faamatalaga e pei ona faitauina i lenei afiafi le tusi lea a Efeso. Leaga na tatala le tusi a Tesalonia i le augani o Paulo i le ekalesia i Tesalonia. E tatalo atu mo latou. Viia le Alii. A fai mai, o le toe upu lenei le au soe, ia outou tatalo mo i matou. Ia outou tatalo mo i matou, ia tele vave ma ia mamalu le afioga a le Alii, e faapei ona fai ia te outou. Tatalo foi mo le au paia. Vai oo a ia Paulo, le tagata malosi. A la e foi manaomia e Paulo le tatou le tatalo a le ekalesia i Tesalonia. Na e aumai i ina se faataitaiga o le tulaga o le olaga auauna o le tagata. Paulo o le tagata e matuai malosi i lona faatuatua. A o lea foi e manaomia e Paulo ia le tatalo. Aisea, leaga la iloa e Paulo, e le faia i se maso le galuega a le Atua. E i ai faafitauli, e i ai faigata ma mea e aafia ai le savaliga. Ae a tumu le tagata i faaofuina le tagata i ofutau mai le agaga ma faatumuina i le agaga ma faalogologo ai i le taitaiga a le agaga. Aisea, e mafua mai lava i le tatalo. Ia ona solo solo lelei lava lea o le savaliga. Mai na onosai Keriso i ona puapuaga i luga o le satauro. Lona uiga, ae faaiu mai ai le fuaiupu. Le gata o le taitai tonu o outou loto i le alofa o le Atua, ma le onosai o Keriso. Aleluia. Savaliga o lo o tatou i ai e le faigofie. Tele faafitauli e tele faafatiatamai o le soifuaga. E faavaatuia ai le ta savaliga. Taumafai lava le tiapolo e aveese lo ta fiafia. Taumafai le tiapolo e faagalo i o tatou loto le alofa o le Atua. A o le augani a Paulo iā Tesalonia, o le augani foi lea a Paulo mo i taua o tagata auauna i le Alii i lenei tausaga. E ia ona fai mai le fetalaiga a le Atua iā Isaraelu, aua ne i galo iā te outou Ieova, o le na aumaia outou mai le nuu o Aikupito i le mea sa nofo polona ai. Haleluia. E ala la ona ta manatua mea uma na faia e le Atua iā te i tāua, ona o le ta alolofa i le Atua. Manuia lou aiga, ua manuia lou aiga. Manuia au auaunaga, ua manuia au auaunaga. Haleluia. Ae leai lava se mea e mafaia le tagata pe aunoa ma le taitaiga a le Agaga. O le tatou autū ma le faamalosi i lenei afiafi o le manaia o le manava o galuega, tatou faamoemoe i le taitaiga a le Agaga o le Atua. E le faia ai se poto o se tasi, e le faia i so tā malosi. A ua lava ane o tā faapea ane, a mea e le mafai e le tiapolo ona pigi au. Leai, a oo lava ina ui mai le tama i auala suamalie e faatoilalo ai le olaga o le tagata fiafia i le Alii, e toilalo lava. Pe afai e leai se sootaga o le tagata ma le Atua, e ala i le tatalo ma le saili i le Alii. Ia le Alii, a. Se upu faamalosi lena o le manaia o le manava o galuega mo i tatou i lenei afiafi. Aua ne i o tatou faamoemoe lo tatou malosi. E ao lava ona tatou manatua le mea lelei na faia e le Atua ia te i tatou. Ia avea lena ma auala tatou te faamalolosi ai pea, naunau ai pea e faatino le galuega a le Atua. Ae aua ne i o tatou faamoemoe i so tatou malosi. Leaga o lo o taumafai mai foi i le agaga leaga latou e taumafai e faatoilalo i taua o tagata fiafia i le Alii. A o le a le taitaiga lea ua apoapoai ai Paulo? E lua vaega o lo o aumaia e Paulo ia Tesalonia, o se faamalosi foi lea ua aumai e le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Haleluia! Ia taitai tonu foi e le Alii o outou loto i le o le Atua, ae toa ai ma le vaega lona lua, ma le onosai o Keriso. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi. O le a se upu ua aumai e le agaga o le Alii e tomatauina ai foi le tatou savaliga i lenei foi afiafi. Ia, aua e i ai lava taimi e te nofonofo lava, nofo lava te au faapea, ia, pei lava ua tatau foi ona fai se malologa. Ia, ua tatau foi ona fai sina koma ia i lenei tausaga. Ia, toe vaai lava, toe tepa i le alofa o le Atua ia te au. Toe vaai i le alofa o le Atua ia te au ma lou aiga, ia o i ina e aumai ai le malosi. Ta te tutū ai i luga e fai le finagalo o le Atua. Ia o le tatou savali lea o le manaia o le manava o galuega lenei afiafi. Tau ina ia faamanuia le Atua o a ni feau ma tiute, ia o feagai ma outou e le gata i e o faigaluega, ia afai foi o lena ua manava galuega ua e agai i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi, ia ua maua foi se avanoa e te faafofoga mai ai i le tatou polokalame, ia e molimoli atu alofaaga mo outou. Faamanuia le Atua i le feagai ai foi i outou tiute ma outou faiva, ia aemaise foi, ia avea lenei avanoa e momoli atu ai foi ou alofaaga i si ou tinā ia Fitu, ia o lo o faapea ona faataotolia i le falemai, ia e tatalo pea mo oe si ou tinā, i ai pea le faamalologa a le Atua ia te oe, faaopoopo le malosi i lou tino, aua foi nisi aso tetele tatou te soifua, tatou te mafuta ma e toe soifua ai pea i lenei soifuaga, ia tatou feiloai i se taimi i le olioli mai le Alii. Faafetai tele i lau tatalo, ia o lo o manuia ai foi matou. Alofaaga foi mo le paia o le au faafofoga i lenei afiafi, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise foi o nai o latou aiga, ia nai uo foi ma aiga ma e masani o faafofoga mai, ia aemaise lau susuga i le faatonu o le tatou Global Kingdom TV Channel, ia lau susuga Mike Bretta, ia alofa tele i lau susuga ma le faletua, ia faamanuia foi le Atua i tiute tauave e pei ona i ai lenei tausaga. Ia ae o le taimi lenei, ia o le a tatou faaiu le tatou polokalame i le tatalo. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, e momoli le agaga faafetai i lau afio. Ua maea le faamalosi sa e tuuina mai ia te au. Molimolitai le Alii e lau upu e fai lava o se upu e aoga i o matou ola auauna. E lagona e le loto o le Alii e le moni ma faamaoni, aua e leai se mea e mafaia e le tagata, ia pe aunoa ma le mafuta mai o lou Agaga Paia. Tatou aumaoa e lo matou Atua, e manuia ai mea uma matou te faia. Tumau lava le viiga i lau afio. Iesu Keriso lo matou Faaola, lona suafa ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia faamanuia le Atua i le tatou aiga i lenei afiafi. Ia, e i ai le saogalemu o le Atua i luga ia te outou uma, ia ona suafa o Iesu. Soifua ma ia manuia.